Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Ustadz Al-Habib Najib Al-Habsyi serta para alim ulama, guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majlis zikir 7 Laksa Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara nikmat Allah yang terbesar kepada kita sesudah nikmat iman, nikmat Islam, adalah kita dijadikan bagian daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana umat baginda Nabi adalah umat yang paling dicinta dan disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah adalah makhluk yang paling diperhatikan oleh Allah. Maka kita umat baginda Nabi pun menjadi umat yang paling diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi umat Nabi lain. Dan banyak bentuk perhatian Allah kepada kita sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana bentuk perhatian Allah Ta'ala itu menunjukkan betapa sayangnya Allah kepada kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dalam kitab Zahratur Riyad diriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari beliau duduk dalam keadaan bersedih karena memikirkan kita umat beliau. Tidak ada yang membuat Nabi sedih kecuali kita. Rasulullah sedih bukan karena memikirkan diri pribadi Sidin. Rasulullah sedih bukan memikirkan bagaimana agar Sidin dan keluarga hidup berkecukupan, hidup dalam berkelebihan. Bukan itu yang jadi pikiran baginda Nabi. Yang jadi pikiran baginda Nabi adalah kita umat Sidin. Karena Nabi diperlihatkan gawian-gawian, perbuatan-perbuatan umat sampai hari kiamat. Nabi melihat, Nabi diperlihatkan oleh Allah kelakuan umat Sidin sampai hari kiamat. Maka ketika itu diperlihatkan, tentu beliau akan sedih karena melihat banyaknya umat beliau telah berpaling dari ajaran beliau. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat zaman sekarang, kalau dulu orang-orang selalu bersemangat dalam menuntut ilmu, sekarang orang jauh daripada ilmu. Kalau di presentasi yang hadir ke majelis ilmu lawan yang hadir di pasar, ada kisah, ada kawa dibanding. Kalau dulu orang-orang di tangan itu tasbih Quran, sekarang yang ada cuma HP dan HP. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang dulu yang dipikirkan kayak apa membangun akhirat, kayak apa
sakira di akhirat nyaman. Nah sekarang nang dipikirkan kayak apa duniaku nyaman, kayak apa duniaku ini berada dalam kemewahan. Padahal umur sudah 60, 70 tetap bersemangat menyasah dunia, tetap berhimmat bercari dunia. Umur sudah 70, 80 memikirkan menambahi toko, memikirkan menambahi kebun getah. Ini sudah diperlihatkan Allah kepada Rasulullah, kelakuan-kelakuan kita umat sidin ini. Dan ini bila kadada rahmat Allah, kadada kasih sayang Allah, pasti orang-orang seperti kita yang sibuk dengan dunia ini matinya akan celaka. Kalau kadada rahmat Allah, kadada kasih sayang Allah, kadada cinta Allah, maka orang-orang seperti kita yang hanya memikirkan dunia mati akan su'ul khatimah. Ini yang membuat Rasulullah sedih. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Allah sangat cinta kepada baginda Nabi. Maka Allah kirim Jibril untuk datang kepada baginda Nabi, untuk menghibur baginda Nabi, untuk menghilangkan kesedihan baginda Nabi. Dan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan bisyarah, memberikan kabar gembira melalui Jibril bahwa Allah memberikan 5 bentuk anugerah kepada umat Rasulullah yang belum pernah Allah berikan anugerah-anugerah ini kepada umat Nabi sebelum Rasulullah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bentuk kasih sayang Allah. Ini bentuk cinta Allah kepada kita. Sebab apa Allah cinta kepada kita? Sebab Rasulullah, berkat Rasulullah. Al-awwalu yang pertama, anugerah Allah, ujar Allah ini sebagai bisyarah kepada kita umat Rasulullah. Ana inda dhanni abdi bi, ya Tuhan. Aku wahai kekasihku Muhammad menurut sangkaan hambaku dengan aku. Ini hanya kepada umat Rasulullah Allah berkata seperti itu. Allah berfirman seperti itu hanya kepada umat Rasulullah. Seakan-akan Allah berkata kepada kita, karena begitu sayangnya Allah, begitu cintanya Allah kepada baginda Nabi, ujar Allah, aku Muhammad tasarah umat ikam haja lawan diaku. Kaitu Tuhan lawan kita umat Rasulullah. Ana inda dhanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku. Bila umat ikam tu Muhammad bersangka baik lawan dia, aku dasar baik lawan dia. Bila umat engkau wahai Muhammad menyangka aku cinta, aku sayang kepadanya, memang aku cinta dan sayang kepadanya. Kita hadir di majelis ini, kita sangka baik dengan Allah. Kita kawa ma'andak sangka baik dengan Allah, bahwa Allah ini sayang lawan kita, cinta lawan kita, perhatian lawan kita. Mana tandanya? Buktinya mana? Allah memilih kita
Dari sekian banyak makhluk, Allah pilih kita. Bisa hadir di majlis zikir, bisa hadir di majlis salawat. Ini kita memainkan hati ini lawan Tuhan. Berapa banyak orang yang di kampung kita aja nah. Berapa ikong paling-paling kawa yang hadir. Mulut kita yang banyak dosa diizinakannya mengucap kalimat la ilaha illallah. Mulut kita yang banyak dosa diizinkannya bersalawat kepada Rasulullah, kepada kekasihnya Muhammad. Kada sayanglah lan Allah lan kita. Kada tanda sayanglah Allah kepada kita. Kita merasakan hati. Sekira hati ini lawan Tuhan kayak apa? Bila kita bujur-bujur bersangka Tuhan itu sayang, maka Tuhan dasar bujur sayang lawan kita. Hanya orang-orang yang dipilih yang bisa hadir ke majelis ilmu. Hanya orang-orang yang dicinta yang bisa hadir ke majelis zikir, ke majelis salawat. Orang-orang pilihan, orang-orang yang disayang. Dan alhamdulillah kita termasuk orang-orang itu. Kita termasuk orang-orang yang dipilih Tuhan. Padahal kita ini siapa? Kita ini orang yang banyak dosa, banyak maksiat. Tapi Allah Ta'ala itu bila cinta kepada seseorang, kayak apa aja maksiatnya, kayak apa aja dosanya, Allah kada pandang itu lagi. Karena seberapapun besarnya dosa, kalau dibanding rahmat kasih sayang Allah, sirna, lenyap. Karena dosa dan maksiat itu perbuatan hamba. Sementara rahmat dan ampunan dan kasih sayang itu adalah sifat Tuhan. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Sifat itu kada berpisah dengan zat. Jadi siapa kita kalau dibanding dengan keagungan Tuhan, kebesaran Tuhan? Maka perbuatan kita, perbuatan dari kita, baik berupa maksiat, berupa kesalahan, apapun, kalau dibanding rahmat dan kasih sayang Tuhan, sirna, lenyap. Itu bila Tuhan memperlakukan kita hamba dengan rahmat kasih sayangnya. Kita kau bersangka baik di saat ini nah. Wayah ini nah. Detik ini nah kita kau bersangka baik lawan Tuhan. Bahwa Tuhan sayang lawan diaku. Tuhan cinta lawan aku. Buktinya apa? Aku dipilihnya untuk bisa hadir ke majlis zikir. Untuk menyebut namanya. Ana jalisu man zakarani aja Tuhan. Ana jalisu man zakarani. Aku semajlis dekat seakan-akan sekedudukan dengan orang yang menyebut aku, ujar Tuhan. Yang kedua, anugerah Tuhan lawan umat Rasulullah. Man satara alaihi fid dunya la yafdahuhu yaumal qiyamah. Barang siapa Allah tutupi aibnya di dunia, Allah kada akan mempermalukan dia nanti di akhirat. Ketika kita maksiat, ketika kita melakukan dosa, dan dosa itu kada denang tahunya, karena kita memang menyimpan rapat-rapat kada kita kisahkan. Dan kita pun ketika melakukan maksiat dan dosa itu sembunyi-sembunyi. Dan itu
kadada nang tahu kecuali Allah. Maka ketahuilah, ketika Allah menutupi aib umat Rasulullah di dunia, maka Allah tidak akan mempermalukan umat Rasulullah di akhirat. Karena ini akan membuat Rasulullah malu di hadapan para nabi-nabi lain. Oh, inikah kelakuan umatnya? Inikah kelakuan umat Rasulullah? Ini kasih sayang Allah lawan kita umat Rasulullah. Bila kita melakukan dosa, asal kita jangan berkisah-kisah ke orang, asal kita jangan bercerita kepada orang, maka peluang diampuni sangat besar. Dikatakan oleh para ulama, peluang dosa itu diampuni Tuhan. Peluang maksiat itu diampuni Tuhan, itu terbuka lebar. Walaupun si hamba ini misalnya kada tobat kepada Allah, misalnya artinya kada baca istighfar, tapi Allah akan mengampuni dengan rahmat kasih sayangnya, semata-mata kasih sayang Allah. Selama tiganya. Selama dosa dan maksiat itu kada diiringi dengan 3 hal. Pertama, ikhbar. Selama kita kada bahabar ke orang, kada berkisah-kisah ke orang, aku menggau dosa ini, aku menggau dosa ini. Asal kita jangan berkisah lawan orang. Yang kedua, jangan ada istibsyar. Jangan ada gembira ketika kita melakukan dosa. Malahan kita sedih. Tapi nangaran kita besi nafsu, tagawi dosa. Tapi kita begitu tagawi maksiat lawan dosa itu kita sedih. Kita sedih. Nah itu kesedihan itu tanda Allah hendak mahapus dosa kita. Allah hendak mengampuni dosa kita. Yang ketiga, jangan ada ightirar, tertipu dengan maksiat dan dosa. Ketika tagawi dosa, aduh paju aku gawi dosa, aku besi paguruan wali kutub kayaknya sidin nang membawa aku ke surga. Ini ada tarikat-tarikat tertentu nang bila 4 tarikat nutuh aja dijamin surga. Bahkan bila membaca amalan itu sekali aja seumur hidup, kada cagaran masuk neraka. Aja orang-orang awam nang kada mengerti syariat, lalu wani maksiat dengan keyakinan aku 4 tarikat nitu juga, aku mengamalkan nang di tarikat nitu juga, sudah dijamin kada cagaran masuk neraka. Syariat Rasulullah dilanggar, mana tingginya wali lawan Rasulullah, mana tingginya amalan tarikat lawan syariatnya Rasulullah. Dan ada ikhtirar tertipu itu. Wasalif lam yughlaq ala ummatik babut taubah ma lam yugharghiru. Kada akan dikunci wahai Muhammad atas umatmu pintu tobat selama roh belum sampai ke tenggorokan. Ini anugerah Allah kepada umat Rasulullah. Kayak apapun dosa kita, kayak apapun maksiat kita, kayak apapun kesalahan kita, selama roh di kandung badan, kesempatan masuk surga terbuka lebar untuk kita. Roh sudah inggit pusat, batis sudah dingin. Ini di pusat sudah roh nih, di pusat sudah batis ini tidak ada lagi, rohnya sudah ditarik. Tobat, Allah terima tobat. Allah terima tobat. Ini khususiat bagi umat Rasulullah. Kayak penggarangan tobat tuh.
tabayang dosa-dosa nang digawi selama hidup, tabayang kalakuan-kalakuan bahari nang selama hidup. Lalu dia sesali an-nadam at-taubah. Penyesalan itulah tobat yang sebenarnya. Kemudian dia berjanji kada akan mengulangi. Seandainya aku diberi Allah kesempatan hidup, aku kada akan menggawi dosa lagi. Maka tobatnya diterima. Dan orang yang tobat daripada dosa, ujar baginda Nabi, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang tobat daripada dosa seperti orang yang tidak ada dosa baginya. Maka rohnya keluar daripada jasad dalam keadaan suci, bersih daripada maksiat, daripada dosa. Ini sudah di pusat. Inggit dada masih Allah terima. Inggit dada sudah roh, pusat sudah kada roh lagi nih. Roh inggit dada sudah nah. Mahingak sudah. Tobat ini Allah terima. Tapi kalau sudah di tenggorokan, Allah kada menerima lagi. Ini bujur-bujur memperlambat tobat ngarannya inyane. Sudah di tenggorokan, di mana terbukanya alam akhirat ketika rohnya sudah di tenggorokan. Orang-orang ahli surga melihat kediamannya di surga. Orang-orang neraka melihat cegeran tempatnya di neraka, lalu hendak tobat. Tapi tobat kada diterima lagi nih. Kita hadir di majelis ini nah. Kita waktu membaca istighfar, kita tobat, minta ampun lawan Tuhan. Napa-napa dosa nang kita gawi, kita minta ampun. Pasti diterima Tuhan. Itu sangka baik kita. Dan memang ada janji dari Tuhan bahwa setiap majelis kebaikan itu akan diliputi rahmat dan kasih sayang Allah. Dan ujar Tuhan kepada baratanang hadir nih, disaksikan oleh para malaikat, ishhadu ya malaikati, saksikan wahai malaikatku, anni qad ghafartu lahum, bahwa aku telah mengampuni bagi mereka barataan. Ini janji Tuhan. Ini pintu maghfirah tak buka nih. Tinggal kita lagi. Warabi' man ata bimil'il ardi khati'atan yaghfiruha Allah ba'da an yaqul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anugerah keempat kepada umat Rasulullah. Tidak datang seseorang dengan sepenuh bumi kesalahan, melainkan Allah ampuni dosa dan kesalahannya itu apabila dia mau mengata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berapa la ilaha illallah kita kata tadi? Berapa kalimat la ilaha illallah kita ucapkan tadi? Kalau yang hadir ini 3.000 atau sesuai data tambah para santri 3.500, kita kalikan 600 kali 3 aja ada 1.800.000 lah. Itu nang kali 3 aja 6 kali 3. Dan sudah dikatakan oleh Nabi, al-mustami' syarikul qail, orang yang mendengar dengan menyimak itu berserikat dengan yang membaca. Artinya apa? Ketika kita membaca berjamaah, kita dengar gemuruh zikir, maka setiap orang yang hadir di majlis itu mendapatkan pahala sebanyak jamaah yang hadir di majlis tersebut. Artinya kalau jumlah zikir kita 1.800.000 atau 2 juta, setiap orang dari kita mendapatkan pahala seakan-akan dia berzikir 2 juta kali.
setiap orang dari kita. Sementara satu kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu bisa meruntuhkan, menghilangkan dosa-dosa kita walaupun sepenuh bumi. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu bisa menjadi sebab keampunan Allah kepada kita walaupun dosa dan kesalahan kita memenuhi bumi dan isinya. Wal khamis yurfa'ul azab anil amwat bidu'ail ahya. Ini anugerah Tuhan kepada kita umat Rasulullah. Ketika ada umat Rasulullah yang melakukan dosa, ketika ada umat Rasulullah yang melakukan maksiat, lalu inya kada sempat tobat, meninggal dunia, masih ada jalan agar dia selamat. Masih ada jalan agar dia itu diangkat azab. Jalannya kayak apa? Dengan doa kita yang masih hidup. Ada orang-orang dari umat Rasulullah nih karena kebanyakan dosa meninggal, kada sempat tobat, kada sempat minta ampun. Apakah peluang mereka untuk selamat tertutup? Kada. Masih ada jalan. Kayak apa jalannya? Kita nang hidup mendoakan mereka. Kita nang hidup mengirimkan bacaan-bacaan untuk mereka. Dan ini yang kita usahakan di sini, bahwa apabila ada anggota zikir kita yang meninggal, maka pahala dari zikir kita nih kita hadiahkan kepada mereka. Dan sebagaimana dikatakan dalam hadis Nabi, barang siapa mengata la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marrah faqad ishtara nafsahu minan nar. Siapa mengata kalimat la ilaha illallah 70.000 kali, maka dia bisa membeli jiwanya, membebaskan dirinya dari api neraka. Atau bukan dirinya, jiwa-jiwa orang yang dia hadiahkan pahala zikir la ilaha illallah itu kepada orang tersebut. Ini keuntungannya kita berkumpul. Keuntungannya kita berkumpul nih. Jadi bila ada anggota kita yang meninggal, kita kadang memandirin fasilitas, dapat ini, nang lebih bernilai lagi, dan itu kada ada bandingan. Bahwa kita berkumpul nah sekian ribu nih, berapa juta tadi kumpulannya tadi. Nah kita khususkan kepada anggota kita yang meninggal. Bila kada baca minggu ini, minggu dudi, semalam ada yang meninggal jemaah, ngaran kada dengarannya di sini kada bacakannya dulu nah. Karena minggu dudi kita baca, kita hadiahkan. Padahal pesanakan sudah panitia bila ada meninggal ngaran itu diendak di sini. Tapi mbano kan kasibukan ada apa-apanya, ada aja minggu dudi. Dan amun kita mengumpulkan orang, kaulah mengumpulkan orang sekira sekian ribu datang ke rumah kita. Kita ni kada ulama, apalagi wali. Lain kalau bubuhan wali, amun kayak guru sekumpul misalnya 3 juta orang hadir ke haul sidin. Adik itu karamat sidin, kemuliaan sidin. Amun kayak kita orang awam nih mengumpulkan orang. Segan mahauli kita misalnya membacakan tahlil segan kita berat. Kadang-kadang yang hadir itu gin kulir bebacaan, ini duduk di papalatar manakah, di buncul manakah, sudah makannya hanya beparak gencang pada nang betahlil.
Nah, ini keuntungan kita berzikir nih. Kita hadiahkan. Karena memang anugerah Tuhan lawan umat Rasulullah. Hanya umat Rasulullah dapat ini nah. Yurfa'ul azab anil amwat bidu'ail ahya. Diangkat azab daripada yang sudah meninggal nih. Daripada umat Rasulullah. Bidu'ail ahya. Dengan sebab doa orang-orang yang masih hidup. Hanya umat Rasulullah. Kalau umat Nabi lain kadada. Umat Nabi lain kadada anugerah nang kaya ini nih. Umat Nabi lain maksiat mati nang hidup manahlili ma'arwahi kadada. Ada kawa khususiat kepada umat Rasulullah. Nah, sekali lagi kita bersyukur menjadi umat Rasulullah. Dan ini semata-mata anugerah. Kita kada pernah meminta, ya Allah jadikan ulun umat Rasulullah, jangan jadi umat Nabi Musa. Kada dahulu kita sudah di alam roh itu berdoa. Tapi Tuhan memilih kita. Tuhan memilih kita, ikam ya Tuhan, ku pilih jadi umat kekasihku Muhammad. Ayo, ada sayanglah Tuhan lawan kita nah. Kita diberinya iman, kita diberinya Islam, kita dijadikan bagian daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan umat Rasulullah adalah umat yang paling dicintai Allah. Sehingga banyak anugerah yang diberikan Allah kepada umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya 5 macam tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, telah hadir di antara kita bersama kita Al-Ustadz Al-Habib Najib Al-Habsi. Nah, mungkin beliau ada yang ingin disampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para tuan guru, alim ulama, khususnya sahibul fadilah wa sahibul majlis, guru kita, guru Sobari. Kita doakan secara khusus mudah-mudahan Sidin diberi panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sehat wal afiat, dan mudah-mudahan siapa orang yang belajar di sini kah santri kah atau nang hadir di majlis, mudah-mudahan ilmunya manfaat, menjadi sebab kita nang hadir di tempat ini menjadi orang-orang nang beruntung dunia kubur sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah na diberi kesempatan. Jadi jarsidin tadi nang rancak kulun dengarakan sangka baik inggih bujur. Jadi kita sangka baik aja lawan Allah Subhanahu wa taala. Bukti sayangnya Allah lawan kita, maka awak kita, hati kita itu digerakkan lawan Allah Subhanahu wa taala, hadir di tempat-tempat nang baik. Jadi ada sebab tah. Jadi jadikan majlis ini satu alasan dah kita meninggalkan perkara-perkara dunia. Kan ada satu papadahan, ij'alil ilma udhran lil asya wa la taj'alil asya udhran lil ilm. Jadikan ilmu itu alasan, atau hadirnya kita di majlis itu alasan kita meninggalkan mungkin gawian kita atau perkara dunia. Jangan berbalikannya. Jangan kita menjadikan gawian kita alasan kita meninggalkan menuntut ilmu atau hadir di majlis. Nah, apalagi misalnya marga maunjun, dah sebab maunjun tak ada turun ke majlis. Mun orang tu maunjun bisa dapat bisa kada, yalah. Nggih, lamun kita hadir ke majlis itu pasti napa kita mendapat rahmat Allah, mendapat ampunan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi sayang lamun orang itu nah diberi kesehatan lawan Allah Subhanahu wa taala kada ada uzur tah. Lalu inya kada hadir ke majelis, sayang. Kita kada tahu umur kita, ajal kita apabila ya kala. Makanya ujar Imam Atha dalam satu ucapan sidin, majlisuz zikri yukaffiru sab'inan min majlisil lahwi, yakni majlisal dzunub. Hadirnya kita sekali di majlis zikirkah atau nang di majlis disitu mengingat kepada Allah, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu kawak menebus 70 duduknya kita di tempat nang kada baik atau di tempat nang di situ kada betah lagi sudah kita tuh bermaksiat lawan Allah Subhanahu wa taala. Hadir sekali. Mun kita hitung-hitunglah kita di muka TV berapa jam sudah. Ya kalau di muka HP pulang, duduk di warung, itu kada lepas lawan maksiat sudah nyata. Apalagi di akhir zaman inilah isi TV itu napa bebinian hai bejugit-jugitan sitoan. HP kayak itu juga, nah mulai Instagramnya, Facebooknya, TikTok pulang wayah ini, ya kalau itu kada lepas. Belum di luar sana kita duduk, nah rajin mengompati orang, menggosip orang, ya kalau memfitnah orang. Ulun tadi jalan di bundaran mana toh? Paringin lah, iya Paringin sini. Di bundaran situ tak dengar suara jedum je. Jalur ini apa? Sekalinya babinian situ tak kumpulan bejoget. Hendak disambat senam, pindah kada senam kayak itulah. Namun bejoget, iya bejoget tak kan? Kita keluar rumah gin maksiat mulai nang di muka belakang kanan kiri lah. Lalu perlu kita ini pelebur nah dari dosa-dosa kita nang mulai mata kita, pendengaran kita, muntung kita. Salah satunya kita itu diberi jalan lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang kaya pepatah banyak jalan menuju apa itu? Menuju rumah kan lain lah. Banyak jalan menuju mana ini? Pokoknya sini kan banyak jalan. Nah, banyak jalan kita itu masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya kita hadir ke majelis ini ujar cinta deh menebus 70-an. Ada sekali 2 3 70 duduknya kita di tempat itu kan lepas sudah kita lawan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sangka baik tu bang sudah jelasin lah kita pengkote tadi. Sangka baik. Makanya kan ada kisah. Ada ngarannya Imam Suhail bin Amr. Sidin berjalanan lawan bini Sidin berdua. Bahari kan belum ada motor napa kendaraan, mun kada unta, kuda, keledai itu bang sudah berjalan. Nah, tengah jalan dihadang lawan bubuhan perampok. Atau ini apa ngarannya bigal. Bigal kah? Ya kalau bigal. Begal bang sebujurnya, cuma kan orang Banjar nih jadi i lah. Bigal ya tanah. Dihadang nah, mana jar? Ampun bian nih. Mulai nang kendaraan Sidin untah Sidin telah sampai amas bininya seberataan diambilnya. Termasuk makanan nang Sidin bawa toh. Mana makanan biantan apa itu nasi kuning binanya sini jar. Binanya bubuhan bigal nih kada makan kelaparan. Lawan nasinya gini diambilnya juga. Binanya kehimungan luar biasa bubuhan bigal tuh langsung dimakan di tempat itu. Makanan jar. Tapi ada nang aneh nang dilihat lawan Sidin nah ketika bubuhan bigal tadi makanan seberataan lah ada seikong nang kada umpat makan di situ. Sekalinya nang kada makan itu bosnya atau kepala bigalnya. Bingung sini anak buah makanan lah. Nang bos atau kepalanya kada umpat makan. Takoni pin kenapa kada umpat makan sakit gigi lah biannya. Orang sakit gigi adalah makanan nyaman kayak begini kada nafsu. Yalah mun sakit gigi tahu lamun bini andom dah. Lain pulang kisahnya. Pokoknya orang sakit gigi itu kada nafsu apa-apa sudah. Kolirnya hendak memakan. Napa bini sakit gigi kan apakah garing kada umpat makan. Lalu nang kepala preman nih kepala bigil ini jar menyahuti ulun puasa aja. Tatawa Imam Suhail nah begayaan kayak kamne puasa aja. Ada bujuran demi Allah. Sumpah suwer ulun puasa aja. Jazin ikam ini kada bercermin lah. Ikam ini kan kepala bigal. Bosnya nak katuju merampok maka tuh puasa pian nih. Lalu nang kepala preman ini menyahuti pinanya pintar ini kepala preman ini bakal sekolah kah pinanya. Ujar nang preman ini bujur ulun nih kepala bigal. Tapi ulun itu kada menutup seberataan pintu-pintu Allah Subhanahu wa taala.
Jadi ulun jadiakan nah puasa ini sabab na ulun ini mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya orang ini sadar diri ya, kalau ini sadar diri, orang pandosa sadar diri itu lebih baik daripada orang nang ibadat tapi nya sombong, nang asa yakin tenah ibadah diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Ada betah lagi, apalagi ditulis di status alhamdulillah nah tuntung beribadat. Alhamdulillah jar pina yakin diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Tapi sangka baik juga kita lawan Allah, mudahan tah diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang nang model nang kayak itu nah hendak diterima ya kalau apalagi nang nyata nang tamat sembahyang. Nang sembahyang kan belum tentu diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kepala periman tadi ulun kada menutup seberataan lawang-lawang kebaikannya kada ulun tutup. Jadi ada satu lawang nang ulun buka. Kalau jernang periman tadi, kepala periman, ulun dibuat ke dalam lawang itu lawan Allah Subhanahu wa taala. Sudah boleh kan habis barang udah. Makanan kan habis juga. 2 tahun berlalu haji Imam Suhail ini. Haji tawaf labbaik Allahumma labbaik. Lalu diitihi lawan sidin nih di muka Ka'bah. Orang ini berpingkut lawan lawang Ka'bah, tapi sidin ini ada nang asapinan duna ulun ini pinandu pinanya nah lawan orang ini diparaki sekalinya nang semalam nang kepala bigil itu di muka Ka'bah sudah jar dirawal lawan sini ikam ini nang semalam tuh kah nang kepala bigil inggih bujur berubah sudah hal keadaannya menjadi orang saleh. Lalu ujar nang kepala bigil ini lah ini nah berkat ulun nah membuka satu lawang ulun antara Allah Subhanahu wa taala. Berkat itu Allah membuka seberataan lawang-lawang kebaikannya. Nang berkat itu nang sembahyang digawe sidin, ibadat digawe sidin, puasa digawe sidin, menjadi orang nang saleh. Jadi kita nang hadir di sini juga kada boleh sangka jihad lawan orang nang misalnya nang kada hadir, atau misalnya kita ini banyak berisian dosa. Lah, atau misalnya kita kada penyembahyang, kita kada boleh meyakini pinanya kada ada harapan nah Allah mau ubah hal keadaan ulun. Maapa juga ulun ni turun ke majelis ulun gin kada penyembahyang, jangan. Sahabat tahu berkat kita hadir ke majelis ini nah Allah membuka seberataan lawang-lawang kebaikannya, lalu kita menjadi orang-orang nang saleh. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita sangka baik aja lawan Allah Subhanahu wa taala. Allah hendak menjadikan kita orang-orang nang baik, orang-orang nang saleh, orang-orang nang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi kada boleh sangka jahat. Lamun Allah itu sudah mau ubah hal keadaan orang nang bejat lah, nang pemaksiat jadi wali. Banyak kisah nang kayak itu. Makanya salah satu Allah ini cinta lawan umat Nabi Muhammad, ya. Salah satu Allah ini sayang lawan umat Nabi Muhammad, banyak nang diubah lawan Allah nang awalnya kada baik menjadi baik. Lamun berbalikannya itu jarang dan sedikit benar. Nang banyak adalah Allah mengubah nang kada baik menjadi baik. Bahkan Al-Habib Ali sahibul Maulid itu berkisah. Di zaman Sayyidin itu ada kepala priman. Makan nang kepala priman ini Habib, Habib lah kepala priman. Ngarannya Al-Habib Husain bin Dar'an Al-Hamid. Sudah priman, kepala priman. Al-Habib Ali nama kisahkan nih. Orang kada denang wani beparak lawan Sidin. Nah macam-macam lawan Sidin timpas. Mandau di Sidin sudah. Macam-macam timpas. Main timpas topang. Habib priman lah. Kada denang wani menegur nih Sidin. Ini kepala priman. Lalu ada seekong nih. Binanya wanita. Artinya ada iktikat baik hendak menegur sidin. Nah kalau sidin berubah ampih bermaksiat atau ampih menggawe kelakuan yang kada baik ya. Ditegurnya lawan orang ini nah pang jar Habibnya anu bibai lah ulun hendak betakun nah lawan bian nggih silakan. Kira-kira biblah lamun datuk bian toh ini kalau Hamid sidin datuk sidin ini termasuk Syekh Abu Bakar bin Salim. Ini nang gelarnya, lamun kita ketarim lah, gelarnya banyak termasuk Maulal Kathib, Raja Tanah. Kenapa jadi Raja Tanah? Apakah Sidin banyak berisian tanah? Atau sambatannya Tuan Takur? Ada. Ketika Sidin meninggal, lah itu kadada nang kawak menyandang makom kedudukan pangkat kewalian Sidin. Ada yang menyandang, jadi ujar Sidin sudah.
makam ulun, kedudukan ulun, ulun andak ada di tanah pemakaman ulun. Makanya digilari rajah tanah. Dan diyakini termasuk nang mujarab tanah pekuburan sidin ini dijadikan wasilah dalam segala penyakit. Jadi ada orang-orang nang iktikat nang luar biasa toh menjadikan tanah pekuburan sidin lah itu sebagai wasilah. Jadi jar bubuhan subulah wah ini ngarannya syirik ini sudah. Apa ngarannya tanah pekuburan dijadikan wasilah. Kita kadang melihat tanah pekuburannya. Tanah pekuburan itu kan tahubung lawan makam sedin. Ya kalau makam sedin tahubung lawan baju sedin. Baju sedin tahubung lawan awak sedin. Awak sedin tahubung lawan hati sedin. Dan hati sedin tahubung lawan siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi banyak biasanya orang nang ziarah ke Tarim itu karena boleh membawa tanah pekuburan lah. Tanahnya aja jangan karena lawan misan-misannya juga ditatak itu dibawa boleh. Janganlah. Makanya ulun suah mencoba. Awalnya kada mengetes banglah, kada mengetes. Ada julungan kawadulun dari Hadramut toh, memberi tanah itu, tanah Hadramut tadi. Tanah pekuburan Syekh Abu Bakar bin Salim. Jadi ulun buat di botol dalam jumlah nang banyak ulun buat situ tanahnya itu. Lalu ulun minum toh banyak. Subhanallah nang kayak ada rasa minyak harum. Nah asa ulun buat minyak harum di situ. Kada niat mengetes bang awalnya toh. Lalu bini ulun minum juga. Jarang bini ulun kata tahu. Anu kayak ini dibuat minyak harum kah nih banyu nih botol akuan nang tanggung tuh ada jadalon. Jadi tanah itu wangi harumnya baunya tuh. Dan itu subhanallah ulun biarakan setahun itu banyu kada berubah. Dasar awalnya ulun kada mengetes. Ya kalau ulun minum sedikit-sedikit nah menjadikan wasilah mudahan berkat sidin hati itu benyarak. Ulun nyatakan sebagai itu sebagai obat nang kaya itu. Nah Datuk Sidin ini Syekh Abu Bakar bin Salim. Kira-kira biblah lamun Datuk pian nah melihat gawian tingkah laku pian ini kada sedih ka Sidin ta. Binanya nasihat itu masuk ke dalam hati Sidin nang menangis Sidin ta. Inggi bujur lah. Lalu kayak apa? Betobat ya bibai. Mun betobat kayak apa caranya? Sudah kita datangi Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi sahibul Maulid. Ujar Sidin indah lamun Sidin. Ulun takutan lawan Sidin. Nah raja Priman tapi takutan lawan Al Habib Ali. Nang lain aja pokoknya jangan Al Habib Ali. Oh kada apa-apa bibai Habib Ali itu welcome aja siapa aja nang datang diterima lawan Sidin. Sudah dibawa lawan Habib Ali. Nah ketika dibawa orang ini kan paham bahwa Habib ini ada wani lawan Habib Ali. Lalu orang ini berucap wahai Habib Ali, nah ulun bawa kambing gonol. Jadi disambatnya sini kambing. Kenapa kan dasar kan Priman tuh nang mandi ada juga baju compang camping lawan rambut sidin tuh gondrong awak rigat awak bau pas kayak kambing sudah. Nabi painah ulun bawa kambing gondol nah tatawa Habib Ali nek ujar Habib painah ini Habib hendak bertobat inggi jar Habib Ali alhamdulillah. Lalu pertama-tama jar sidin lamun pian hendak bertobat wayahnya juga gondol rambut pian digondolnya tuh lawan Habib Ali. Mungkin mengamalkan bukan hadis banglah ini man halaqa ra'sahu arba'ina marrah fi arba'ina arbi'a shara faqihan. Siapa orang nang menggundul apa bahasa pian tuh pokoknya dihabisakan tuh rambut gundul kalau botak tuh nah. Siapa nang menghabiskan rambutnya 40 kali dan ketika menghabiskan rambut tadi menggundul tadi itu saben hari Rabu ya kalau jadi 40 kali botak sekali. Mbah itu karena diputak pulang 2 ya kalau dan setiap inya menggundul tadi itu pada hari Rabu sara faqihan maka orang ini insyaallah menjadi orang nang faqih, orang nang paham ilmu agama atau orang-orang nang paham ilmu syariat. Tapi asal belajar jualah jangan digundul saben hari kin begundulnya. Tapi belajar kada itu tetap aja bungul ngarannya. Ini kan perantara ya kalau dan ini ujar ulama lain hadis tapi banyak dicoba dan banyak buktinya hasilnya. Apalagi kekanakan bayi itu ya kalau digondol 40 kali. Kenapa hari Rabu? Kenapa ada hari nang lain? Hari Minggu kah? Atau hari Selasa? Karena pada hari Rabu inilah ujar Nabi Muhammad khalaqallahu nur. Allah itu menciptakan cahaya pada hari Rabu. Makanya kekanakan namun hendak masuk ke pesantren kah atau misalnya hendak menggawi atau misalnya berusaha itu munkawa hari Rabu berberkat. Kenapa? Karena di hari itu Allah menciptakan cahaya. Sudah digondol sidin gondol. Nah kebetulan pesantren sintu tingkat
Ujar Habib Ali andak nah Habib ini Husin bin Aran di atas. Kebetulan yang di atas ini bebuhan kekanakan yang macal-macal tuh. Kalau nah Habib ini lawan kekanakan tuh dikosek napa bahasa pian dikosek tuh. Nah kayak sikat tuh namanya sikat WC tuh nah. Jadi kepala sidin lawan kekanakan ini dikosek terus nah lawan tangan tuh. Napa bahasa pian tuh? Hah? Panas kalah tuh, tapi sabar sidin diam. Ujar sidin mbak ucap, nah untung Habib Ali inilah nang menyuruh ulun di sini. Jaka lain Habib Ali ini buhan ikam ini sudah ulun timpas seberataan. Ini periman nih, raja periman dikosek oleh buhannya nih. Subhanallah kada sampai setahun pertama kali nah Habib Ali ini melajari Al-Quran. Dan pinanya cahaya Al-Quran itu masuk ke dalam hati sidin subhanallah. Nah ini gurunya Habib Ali juga lah. Kada bebarangan guru. Habib Ali gurunya 6 bulan toh sudah ada cahaya Al-Quran dalam hati sidin. Pinanya bekaramat sudah. Ketika sidin ziarah ke bakam pedatuan sidin, salah satunya Syekh Umar Muhdar, ya kalau ngarancak tuh garis kompon membaca karamah ya Umar Muhdar. Ketika ziarah ke situ ujar sidin, wahai Habib, ulun datang ke sini nah kada mendatangi kuburan ini misan pian kada. Ulun ke sini hendak mendatangi pian, hendak mencium tangan pian, keluarkan tangan pian. Subhanallah tebelah tah tabuka kubur sidin dalun mengeluarkan tangan sidin dan dicium lawan Al Habib Husin bin Dar'an ini. Belum setahun sudah menjadi wali. Nah artinya banyak orang nang kada baik tuh diubah lawan Allah Subhanahu wa taala menjadi baik. Bahkan kisah-kisah Sayyidut Tabi'in, para tabi'in lah termasuk Al-Imam Ibrahim bin Adham, termasuk Imam Malik bin Dinar, termasuk Imam Bishir Al-Hafi. Itu kan dulunya preman, nah gawiannya nah mabuk, bahkan ada nang mereka gawiannya itu makan riba. Bahkan nang termasuk siapa ngarannya Al-Imam Fudail bin Iyad. Ini juga termasuk sidin ini kepala bigal. Belum sidin menjadi Imamul Haramain lah. Dulunya sidin ini kepala bigal. Jadi lamun orang berjalanan toh, karena dinyatakan hati-hatilah lamun pian berjalan di situ lalu berdapat lawan nangaranya Fudail bin Iyad, jangan pian terusakkan perjalanan pian. Babulik aja. Kenapa orangnya sadis? Dinyatakan kayak itu sampai di zaman sidin toh lamun ada kekanakan menangis lah, kada ampih menangis ampih jer mama. Lamun kada hakun ampih nah ulun datang akan Fudail bin Iyad ampih menangis. Saking takutannya toh lah dikenal preman yang luar biasa. Tapi ada sebab ya, kalau Allah itu menyediakan sebab supaya hambanya itu beruntung, supaya hambanya itu dirahmati, mendapat ampunan. Allah menyediakan sebab. Nah, sebab bebinian sini betubat. Jadi ada kalanya lah bebinian itu menyediakan lelakian itu celaka binasa ada. Ada juga bebinian itu nang membantu suaminya itu menjadi orang nang beribadat, menjadi orang nang beruntung. Jadi sebab tobat sidin lah, sidin ini ada jatuh cinta lawan binian tah. Jatuh cinta sidin. Datangi langsung rumahnya. Aku nah hendak meminang anak pian, melamar anak pian. Tapi nang kuitan tahu gawian ini kepala preman nih, ya kalau kepala preman, jadi kada diberiakan anaknya. Hamuk luar biasa, sarik. Ngarannya lakian lah, cinta ditolak, dukun bertingdau kada kawal lakian bala sakit hati luar biasa. Hayu hadangi lah, lamun sudah cinta ulun ditolak hadangi. Artinya ada niat jahat nah, hendak apa-apakan nang minian tadi itu ya sudahlah. Artinya hendak macam-macam sudah tengah malam pagar rumah tu dipanjat. Jadi Fudail bin Iyad ini hendak masuk liwat jendela. Artinya mungkin ada niat hendak memperkosa sudah nang biniannya, hendak diperkosanya. Artinya cinta ditolak sudah, pikiran kada kakaruan ya kalau pikiran kada kakaruan. Dipanjatnya rumah si Denta. Nah ketika hendak masuk ke jendela tengah malam ini sudah sunyi. Dilihatnya sekalinya nang binian tadi sembahyang. Wah luar biasa lah, biniannya sembahyang. DTH akan jadi masuk. Sampai tontong lah ketika nang binian tadi sembahyang, pas nang binian tadi membaca ayat. Apa ayat yang dibaca? Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Allah berfirman dalam Al-Qur'an lah, belum sampaikah kepada orang-orang yang beriman
akan hati mereka itu khusyuk untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Binanya Allah ini hendak menegur langsung lawan sidin ini perantara binian nang sembahyang tadi nang percaya tadi. Artinya binanya Allah ini menegur ikam ini sampai apabila nang hendak bermaksiat terus lawan ulun nih. Jar Allah sudah sedang ampih dia ni bermaksiat tobat. Seketika itu sidin bertobat, inggih ya Allah ulun bertobat. Subhanallah, langsung menjadi orang yang baik, bahkan dikenal dengan Imamul Haramain, imamnya Haramain. Sebab binian juga. Jadi banyak nang pencuntan misalnya pemabuk nang diubah hal keadaannya lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sangka baik. Bahkan ada babinian tadi nang rancak pian dengar ya, kalau ini nang pamulaan aja nang ulun kisahkan deh. Babinian dibuat lawan Allah dalam surga berkat anjing. Wah, berkat anjing ini hadis nang sahih kalau ada anjing nih hendak minum ada kawa di higa sumur bah. Parak mati sudah nang anjing ini. Banyu dalam. Lalu ada di waktu itu bagoyah tah dalam hadis. Napa ini pelacur? Kenapa pelacur tuh bahasa pian? Bubuhan paluhungan ya kah? PSK atau banyak sambatannya tuh lah. Jadi kenapa banyak sambatannya? WTS ya. WTS itu ujarnya apa? Wanita tahan apa? S-nya tuh apa? Wanita tahan strom. Ya tahan aja kira-kira. Jadi banyak sambatannya. Jadi ada bebinian PSK tadi tanah. Gawiannya hari-hari pelacur nih. Lalu ketika melihat anjing nang parak mati nang kehausan tadi, timbul rasa rahmat pada binian tadi. Marasnya anjing gini. Lalu napa? Dipaculnya sepatunya. Selendang dijedat di sepatunya. Gesan mah ambil banyu sumur tadi. Langsung diminum makan lawan binian tadi. Ketika nang binian tadi itu memberi minum anjing tadi, maka turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah masukkan binian tadi ke dalam surga. Nah, nyamannya kalau berkat mendapat rahmat Allah, nah langsung orang ini nang binian tadi itu bertobat kepada Allah dan Allah menerima tobatnya. Jadi tadi selama bahwa roh tadi itu kada sampai kerongkongan ya, kalau kada sampai gulu leher kita, tobat kayak apakah maksiat kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lamun misalnya anjing kin kawa memberi berkat ya kalau napa lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang sidin adalah sumber keberkahan. Makanya kita kada boleh meremehkan, mentengakan kebaikan sekecil apapun kebaikan kita. Makanya ujar ulama, man kathurat dhunubuhu fa alaihi bisuqyil ma. Siapa orang nang banyak dosa lah, siapa orang nang banyak berisian dosa, maka banyak orang ini memberi minumi orang. Kenapa alasannya? Laqad ghafarallahu dhunuba man saqal qalba fa kayfa biman saqa rajulan mu'minan. Lamun Allah gen mengampuni orang dah, mengampuni dosa-dosa orang nang memberi minum anjing lah. Nah, apalagi Allah mengampuni orang-orang nang memberi minum kepada orang-orang nang beriman. Sekadar biar misalnya menyumbang banyu, kada kawa makanan misalnya lah, kada kawa duit, banyu barang. Jadi jangan diintingakan sekalipun itu banyu. Lamun makanan aja nang disumbang kada ada minumannya ngalih kena kasendakan ya kalau. Jadi pahala genal orang nang menyumbang banyu. Nah, apalagi misalnya acara Maulid Nabi Muhammad, nah apalagi misalnya acara haulan para wali, banyu luar biasa. Nah, apalagi awak juga memberi makan, jangan banyu aja misalnya kawa makan juga. Luqmatun fi fami ja'i khairun min bina'i alfi jami. Ujar Syekh Abdul Qadir Jilani, kita memberi makan sesuap saja itu lebih utama, lebih baik daripada pian membangun 1000 masjid. 1000 orang sugih nang ada nih, ada kawainya mau ulah masjid 1000. Nah, apalagi nang pian beri makan nih santri misalnya ya, kalau orang nang menuntut ilmu agama, makin gendal itu pahalanya. Jadi jangan diintingakan atau jangan diremehkan sekecil apapun kebaikan itu. Kita tahu kisah Imam Ghazali ya, kalau Imam Ghazali nang mengarang kitab banyak, termasuk kitab Ihya Ulumuddin. Banyak karangan sidin Imam Hujjatul Islam. Bahkan sidin ini luar biasa. Ujar ulama, siapa orang nang ada hajat, hendaknya orang ini berwasilah lawan Imamul Ghazali. Ketika sidin meninggal, dapat beberapa hari itu ada orang soleh bermimpi melihat sidin, bertakun kayak apa kabar pian, ditakoni kayak apa perlakuan Allah kepada pian.
Maka ujar sidin Imam Ghazali menyahuti, nah ketika itu aku dibawa lawan bubuhan malaikat nih, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar Allah, Imam Ghazali berkisah, wahai Imam Ghazali, wahai Ghazali, amalan apa nang pian persembahkan lawan dunia apa? Disambat seberatan lawan sidin nang mulai sembahyangnya, puasanya, bahkan ilmu nang bermanfaat nang luar biasa nang sidin karang. Lalu ujar Allah Subhanahu wa taala, wahai Ghazali, tahulah pian berkat napa ulun terima ibadah-ibadah pian seberatan itu, mulai sembahyangnya, puasanya, amal yasin, berkat napa? Sekalinya ujar Allah menyahuti berkat lalat. Kenapa jadi kisahnya lawan lalat? Jadi ketika sidin ini mengarang kitab, menulis kitab, kan bahari kan belum ada pina atau pulpen ya, kalau bahari itu kan kayak becelop tuh tinta kayak itu. Nah ketika sidin ini rahatan mengarang kitab, menulis lah, ada lalat di situ, meminum tinta sidin, dibiarkan lawan Imam Ghazali biar ya kalau supaya kenyang nang lalat nih, dibiarkan lawan sidin sampai kenyang, sampai terbang surang gitu lalat. Berkat itulah ujar Allah Subhanahu wa taala, ulun terima seberataan amal pian. Nah nang tadi berkat anjing, nang ini berkat lalat. Nah apalagi berkat Nabi Muhammad ya, kalau apalagi berkat paguruan, berkat orang-orang nang soleh, namun anjing binatang gin kawak memberi berkat, nah apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan juga mengintingkan sekecil apapun maksiat itu. Kalau dalam maksiat itu terdapat murka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kisah nang rancak kita dengar ya, kalau dalam suatu hadis, udzibat imra'atun fi hirrah. Ada ini babinian yang tadi itu dibuat lawan Allah ke dalam surga berkat memberi minum anjing. Ada juga ujar Nabi Muhammad, nah babinian nih dibuat lawan Allah ke dalam neraka marga kucing. Kenapa? Kucing ini dibuat ke dalam kamar, disiksanya, kada diberi makan, kada diberi minum, sampai nang kucing ini mati. Nah ketika nang orang ini menyiksa kucing tadi sampai mati lah, artinya kan ada sifat rahmat kasih sayang tuh, turun murka Allah Subhanahu wa taala. Ini menyakiti kucing gin celaka. Napa lagi menyakiti hati Nabi Muhammad, napa lagi menyakiti wali-wali Allah Subhanahu wa taala, napa lagi menyakiti orang-orang nang saleh. Ini menyakiti binatang gin. Murka Allah turun, celaka orang ini masuk ke dalam neraka. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Jadi sangka baik lawan binatang gin kita disuruh sangka baik lah, apalagi lawan manusia. Jangan-janganlah nang kita sangka jahat itu ternyata wali Allah Subhanahu wa taala. Makanya kan kita kada boleh, innallaha khabba'a wilayatahu fi khalqi wa la tahqiru min ibadihi syai'an fala'allahu waliyullah. Allah itu menyimpan wali-walinya itu dalam hamba-hambanya. Maka ujasin jangan kita meremehkan hamba-hamba Allah. Kalau anak hamba tadi itu sekalinya adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Pinanya potongan sini biasa aja lah, kada bebulang misalnya, pinanya biasa-biasa aja. Nah sekalinya nak kita sambeti itu adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Nah apalagi kita nang hadir di sini, nah banyak nih wali-wali ya, kalau ujar Nabi Muhammad 40 ya kalau nak kumpulan ada wali di situ. Nah kita kada tahu bisa aja nang diboncos itu nang goreng nang wali, nang sampai taliur sangka baik aja ya kalau. Jadi tujuan kita ada di sini kan sangka baik. Siapa tahu nang diboncos itu nang taguring, nah sekalinya wali Allah kita sambati, nah ternyata kita menyambati wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita tetap diberi lawan Allah istiqamah, diberi lawan Allah hidayah taufiknya, kawa istiqamah hadir di tempat-tempat nang baik insyaallah. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa beribadah dengan sempurna, bisa menggawi kewajiban-kewajiban yang Allah wajibkan, dan mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan kawa meninggalkan maksiat. Dan mudah-mudahan berkah daripada berkah majelis ini, berkah daripada Nabi Muhammad, Allah menjadikan anak-anak kita anak-anak yang saleh salehah, anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua, anak-anak yang dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga iman dan Islam kita, dan kita yang hadir di tempat ini insyaallah, kita, keluarga kita, anak kita, bini kita, jiran kita, orang-orang yang kita cintai dan yang mencintai kita dalam keadaan mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan Allah mengangkat segala kesedihan kita, kegalauan kita, bala musibah, dan Allah Subhanahu
Subhanahu wa taala melancarkan usaha kita, bisnis kita, rezeki kita berberkat insyaallah berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah panjangkan umur kita, khususnya sahibul fadilah, sahibul majlis, guru basari, guru sobari. Mudah-mudahan sebaran juga yang hadir di majlis ini panjang umur, sehat walafiat dalam keadaan taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun tutup, itu ulun ada berijazah sedikit, ampun Pak Guruan juga. Di situ keterangannya, hadhihi asyru salawat man qara'aha fi baitin lam yahriq aw wada'aha fi baitin lam yasriq. Jadi ampun daripada, termasuk Pak Guruan Al-Habib Ali Al-Habsyi mendapat ilham daripada Allah menulis salawat itu atau bacaan yang rancak, mungkin pian bacalah nang bacaan apa itu, lam yahtalim qattu taha mutlaqan abadan wa madatha aba aslan fi madaz zamani minhu ad-dawab falam tahrub wa ma waqa'at dhubabatun fi jismihi al-hasan. Jadi fadilahnya itu ujar Sidin, siapa orang yang ketika di dalam rumahnya membaca salawat itu sekali barang, maka rumah itu dijaga oleh Allah dari kebakaran. Jadi isinya adalah 10 keutamaan, keistimewaan Nabi Muhammad. Dan siapa orang yang misalnya mengandak itu dalam rumahnya, maka rumah itu dijaga oleh Allah dari maling. InsyaAllah kebakaran InsyaAllah kada sampai terbakar rumah, InsyaAllah maling juga kada masuk di situ berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang hendak ada di luar situ, mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan sekali lagi ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lamun ada salah pandir atau gawian nang kada berkenan di hati pian. Hadza minni wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Ustaz Al-Habib Najib Al-Habsyi yang menyampaikan mau'izah hasanah kepada kita. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bisa kita mengambil manfaat dan mengamalkannya. Fa ya ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima.